Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Abantu abaninzi ke bangumangala ke xa ndiyibeka ngale ndlela lento. iKaizer Chiefs singathi ikhawuleze ifune umqeqeshi njengoba kuzawuvalelwa iAFCON apha kulo December, kuthi ukubuya pha ngoJanuwari bese imfumene umqeqeshi ke uzogqibezela ezi match ngoba kuza konakala. Yonke lento bafuna ukuyifumana abazukuyithola. Sekukhona apho thina siqaphele khona ukubana ke kuyonakala. Esingathi ke ngoku lithuba lokubana ke ngeke bahlale phansi bathethe nomqeqeshe bafuna ukumthatha agqibezele ke ezi games, umqeqeshe ke one-experience ofana noNapi bangangxami ukumxosha, ngoba isizathu esabenza babaqosha uNapi kunanamhlanje asisazi. Kwavuka nje ekuseni kwaxosha uNapi ungekho sizathu engenzanga nto. uNapi ethatha iNedbank iKaizer Chiefs win imatch ezinhlanu kuvula isizini, kulandelelana amakhosi ehlele pha endaweni enhle again eperforma kakuhle. Waxosha uNapi management eKaizer Chiefs yakhupha ke izitori ngezitori ezika-understandeki ukuzothi gana namhlanje ezingaziwayo uba yintoni na eyabenza bakhupha uNapi uKaizer Chiefs unanamhlanje babeka izitori ezingavakaliyo. Nawuthi xa uhleli phansi usithathu usitheleke sesistory asivakala sinikezi kwanto enomhluzi, kodwa uNapi bamkhuphile. Bazoshiya assistant coaches kaNapi abazokwazi ukuzilawula, abazokwazi ukuthi masifake lo sikhuphe lo sibeke lo singambeki lo, ngoba pha kuNapi abakwazi ukuyenza loo nto ngoba uNapi akayiyo la coacher ixelelwayo, ngoba imanagement eKaizer Chiefs iphutha enalo kakhulu endiyibona into yokubana and iza kuyilimaza laa team into yokubana bathanda ufuna ubakho kwiindaba zeteam, kubekho umqeqeshi, kubekho i-assistant coach, kubekho yonke technical staff yeteam. Bafuna ungena bona bemanagement njekokuqala kumele babona bashiyeka kwaphaya eNaturena, bahlale nje pha njengemanagement enkulu yeteam, bakwazi ukulindela kwaba babathumeleyo bokwenza umsebenzi. Xa bebuya babuze kubo into yokubana kutheni na kungahamba kakuhle kupha napha, kodwa bafuna bona uba khona ngenkani ngaphakathi. Abona abantu bokuqala bayiproblem pha ngendlela thina esifuna esiyibona ngayo ikwayimanagement le yeKaizer Chiefs. Sidluleke apho siyakhona la madoda amabini awazi uyisanda eKaizer Chiefs tu baphulaphule, and ngebekhawulezisa bakhawuleze kwangoku kuzawuvalwa apha kuDisemba bafune umqeqesho ozokwazi bagqibezele asuzaphinda aqhubeleke neKaizer Chiefs njengoba bebevele betshilo bethe ngamabambela la kuba kuhambe uNapi basaza uqhubeleka bakhangele umqeqeshi. Ingathi ke beqhubeleka ke bakhangela umqeqeshi ngoba akho nto yawuphinda iphume esandleni sabaqeqeshi babini aba, kuphelile ngabo. Abayazi noma benzeni pha uKaizer Chiefs, iiplayers ezikhona zinintsi, abakwazi nokuzidlalisa, abakwazi nokuziseta indawo baqhubeleke beziseta. Kunabazithatha abazigcina ebhentshini ngekho sizathu, abanye bazibeka esitendini ngekho sizathu ebekumele uba zizona abazidlalisayo ze-attacker. Abakwazi uhlanganisa iskim, abakwazi ukuhlanganisa iiplayers abazinikweyo. Kunzima nje pha into abayenzayo, baqhubeleka basebenzisa ubugwele oqhubeleka esenza amaphutha pha kulaa defender yeqela leKaizer Chiefs. Emveni koko bathi xa batshintshe rongo babulale West iteam bayicike ingaziphindi kwazi ukudlala. Zizinto esizibona into yokubana ke kuyabonakala into yokubana lawo madoda zange ayiqeqesha iteam enabalandeli abaninzi okanye iteam enkulu engakeKaizer Chiefs. Kunzima pha mayikhawuleze keKaizer Chiefs yenza ucebo kungokonakale kakhulu ngokwangoku besakwazi ukuphikisana no-number 3 number 2 apha elegeni. Mhlawumbi ke bangakwazi nofika pha ku-number 1 ngoba ii-points azikho kakhulu abashonge ke-points ezininzi, bangakwazi ungena kulaa number 1 xa bethe badlala kakuhle kakhulu.
into ethetha ukuthi ke mabakhawuleze bakhuphe ababaqeqeshi bafuna umqeqeshi ozoqhubeleka neKaizer Chiefs ke pha ngoJanuary. Baphulaphuli ke akuseyamndodo nani ningake ningene nitsho into okubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.